Kuigi selle näituse pealkiri on Flora ja fauna, siis näitus räägib eelkõige väikesest inimesest, kes on olnud mul selline tegelane pikka aega, vist aastast 2016. Ja see väike inimene, see tuleneb eelkõige väikesest formaadist ja see väike inimene viitab ka teatud küsimusele, et kes on väike, kes on suur, kes on suurem, kus tuleneb ka selline olevusvõitlus. Selle väikese inimese kõrval tekkis hästi oluliseks tegelaseks just see loodus, see keskkond, see Flora ja fauna tema ümber. Ja ma tundsin, et need tegelased, nad võib-olla on kohati, võiks öelda, brutaalselt loomastunud, et jätnud maha need reeglid ja tembud ja mis nagu sellised reeglid, mis on inimloodud ja on sellises olevusvõitluses, et sealt tuli ka see Flora ja fauna pealkiri. See räägib ka sellise väike mutter olemisest suures masinasüsteemis. Ja kus iga väike osis on oluline ja tähtis, et see suurem masinavärk toimiks. Et sellest tulenevalt ka see joonistuste rada on selline palju pisikesi mutreid selles suures ökosüsteemis. Nende puhul ma tunnen ja, et see pealkiri on oluline, et loomulikult kõigil ei ole alati sellist täiesti humoorikat või tabavat pealkirja, aga ma tunnen ja, et oma joonistuste puhul ma võib-olla olen lõbusam ja lustakam kui maalidega. et jah, ei, ma tunnen, et pealkirjad on olulised. Ja. 2016 ma käisin kõndimas. Ma kõndsin 550 kilometrit ja selle jooksul ma hakkasin tegema kavandeid maalide tarbeks, mida ma sain endaga kaasast tassida. Ja mingi hetk ma hakkasin neid teadlikumalt tegema ja nad muutusid nagu iseseisvataks teostaks. Ja mingi hetk ma panin tähele, et ma olen neid varem kriitseldanud siia sinna niimoodi raamistetud sellised pisikesi pildikesi. Et kuidagi nad ilmusid mu ellu ja ega see oli üks õppejõud ka, tal üldse ei meeldinud mu maalid, aga tal väga meeldisid mu miniatuursed joonistused. Et ma olin neid tükki aega sahtlisse niimoodi joonistanud ise endale. Ma ei osanud neist midagi arvata, et näidata neid. Et, aga sealt nad on kuidagi täiesti kinnitanud kanda maalide kõrval. Et, kui maalid on sellised väga pigem suured, mida peab vaatama kaugelt, siis joonistused on vastukaaluks sellised väiksed, kus peab täitsa nina vastu minema vaatama. Tegelikult mul on maalis ka ju pigem sellised suured pinnad ja nagu pinnad on läbi töötatud, aga seal on mingisugune lihtsustatus ja see kujund, mida ma teen, on alati ta on oluline ja mitmetähenduslik. Et ma tunnen, et ka olgugi, et see on miniatuurne, siis selles on siiski mingisugune monumentaalsus see mingi suurte pindade näol või mingi teatav läbitöötatus. Et võib-olla sisu puhul ma tõesti joonistuste puhul olen, ma ei tea, kas mitmekülgsem on õigesena, aga võib-olla asju, mida ma ei maaliks seales, ma joonistamise puhul ma tunnen, et see on õigel kohal.